ko ni ni phai phor ni local holiday pusi DC pen ke pangdak pon Dwarbagori APHLC Rohin pen MP Horen Singh be phan lamwai kipi Okkering lem satum patir pipon si corona aing prim kipi pon Borjan Inter Cookie Sports Association atum chepatir pipon si kali tangjang thang memorial trophy ke pathu ke pangcheng pon Kardom pinia bierta than bang pini limerina hansepi non arjikta biertang ton pen Pini phai ko ni phai ke thom arani Korbyang Deputy Commissioner hin penon ke wangji ni phai pho ma te phai ko ni phai pho arani local holiday pu pangdak pon si Korbyang Autonomous Council pen kacharap do an asahem arnisia pharman ing hapon nang popusia lang liti se hin pen hukum pipon Labang so kang hapon along school doan Korbyang Autonomous Council ke parlo asahem an treasury an ta ing hapon la poputa than pachini pon News Desk report 365 News India Lakha Kretrok Nomati constituency ang kang Jasemet pet Okkering alems along klempang pupang pietum chepatir pi ponsi pinyada por phai kep apor pen pangcheng ponsi corona ke sopen ke chepajok japan corona aing prim pi pon Lapen tu halapu lems ahin pen sang sitame kiron padopon Bangso sang kiron pon along corona aing prim kachipi pon pilang atuma phan ke sang pi pon thikthit poputa lems amai phu anil behin pen pachini duntu Lapen corona ing prim envek nangji pusi Okkering ahawar araratum nangthan pachini dun Lapen labang so sang lage Pradhan Mantri Garib Yojana asangsi kiron ponlo puta maipu anil behin pen nang pachini dun tu Berta pangdak pon hawar kat pen long bamon rong par 365 News India Ringlem song PMGKY mati Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana asang ki poncheng ponlo ini tarik thomarni Kasi bangso sang ki pipon lake kadang we card holder hansi pilo than pon pipin pen kasi so sang ki pipon lake nilitum card holder hansi me jong si vaccine pipe purang te nilitum alang litum han sang pipon pe ason si nilitum bisu face pen nituhan order nang palilo si so teng si nilitum sang pipon momlo non pini cheng pon lo pinak ta pipon po kasi prabjin pen kadang we Okkering along rado an hansa me vaccine pipon ji hansi chungring lo Lasi nilitum dak Okkering lems kadang we member tum pendang lok non alang tum cerap situ pen pipon bom lo vaksin na pipon bom lo dak nilitum officer lo machi vaksin na center ta dokok lo pinap ka vaksin center to po lasi kadang we card holder tum la pen a family tum anstami vaksin cipian sinili kadang we alang tum driwai 365 news India la pen news fast tum phan choro por par pilo karang to han hom report thank you Non Hejong BJP Ratcharia Song Hin Pen Karbyang Long Arlo along Peace and Development Rally Ki Pon along MP Horen Singh Bia Hin Pen Lam Kaning Je Chok Che Pu Arbok Pon Si Puthot Dwarbaguri APHLC Arwa Hin Pen Lamwoi Ki Pon Totang Te Labang Solam The Arju Pon Sina Kadang Karya Rat Don Pide Nilitum APHLC Dwarbaguri Constituency Pen Press Meet Ki Pado Lam The Ke Lahan Lo Lasi Je Ke Dam Tang Dei Thor Long Peace and Development po amay long je ladak de thorong nang dulo laso nang do on hot je nil jung thek long alang long peace alam ki than ta we development alam ta ki than ta we alang tum ki pu dam ke la hello peace and development po athe alang tum ki than dam ya thai ma sa be peace alam the konalo ili tum peace ta thek long le development po konalo ili tum Dwarbagori long development ke thek long ili tum development ke thek long le laso posi je CM Tuliram long hang punon MP Horen Singh be punon ladak development la peace alam than thai ma se be dalo than ma ta than tikang ke dalo jas alang tum ki than tikang alang tum ke nge tikang ke la lo jai gathar chokche jai gathar hinno the hutur la pen bhere ke thang na ta thang thai be dalo la pen alang tum ki than kang ke la lo karbe khai phang ke ther tikang ke la lo je nang tum yong si APHLC dulo tangte nang tum hem thu ta long le letrin ta long le la pen nang litum government pen ke long nang yason anta long dun de la pen aba hera ke alang tum than kang thai be dalo lasi nilitum ke je APHLC Dwarbagori constituency hin pen ke nilitum alang litum peace long ta nilitum alang litum la peace pule po APHLC litum peace ave la pen alang tum development pule po office me development nilitum thangna thek long le la so posi la so party long
niltum ningkang samave lapen niltum chedonun dekte la hello alang litum pulo je development ni pilo song chok tum seme development alam thetu lo je nitum development wan lo ke nitum railway wan lo airport wan lo lapen sugar mill wan lo jola son kapek alang tum development alam ke paklang do la development lo nitum theglong alam nitum chini halaso development long sidame sakuri kon lo je airport long sakuri do an sidame je inglong so phan reservation seat pu iltum man than the lapen ave la da lase nilitum ka chini ram bangla so development da nangji wan bolo dang ka so development sidame nilitum je karbia khai mate inglong so khai se reservation hata ka siddu nang ye polo hal rakhan nilitum sidabe la sala airport long sidame sakuri do an tam mo bang khai lo dak nangelong ji lapen mula hai khai tum pen jok si itum kar beng long sistame latum si ilitum phan levar sang nang paman po ilitum si chongda dam nang po kadu ka bisa kura war sai talake ilitum phan aleve lake bang plang o tum phan hala hai tum phan si lake ale do chot lake ilitum bang thang na ta leve kar beng long arat do na phan na sipini la dak ne tum duar baguri APSC long kopi po si ne tum dak press meet ki padunang kok make lake ne tum kidam tang MSCY Peace and Development pula sorry lagi pa dohut nil tum APSC asong pen nil tum ningkang samse thedung khanya nasi isi alam bang nil tum na solam bang arjudak lo nasi non pini la solam bang ke nil tum MP ke hai phan alam woi ik nang kok po nasi alam bang ke la puin lo alang li kar biang long atok ano meeting long setame jai kathar phan tung nang ji jai kathar si biti lang no non uwe kimi aptum han kaping khat penjai kathar chok che da solam bang penalang phan karbiang long pen plung nang ji jati si chen det pula hai alam bang aleng li along tin meeting long taning je la sila solam bang ke kedam tang MLA election aprang si rup sing teron pen halaso alam ke chi pho si rong hang rong bong along la ha rong khang karbiri cholong sing sai alo alam pajut alo te bom tetame aleng li pini la so alam e lok lele la sinile tungi pudam ja banke aleng li la so ke blaming insulting provocating la pen defaming la so bang aleng li ang ho pen chi bonang po athemal la dak ke aleng li ke banke peace and development alam nang ke than ji pansi ke wa barat tum seta aleng li tum meeting long ka chitong do aleng li personel jongjung jai kathar ban kelang selep pena jone aleng la solam rat karbiara ang no aleng li la solam ninje ber nang ni nele tum ta arju dorlim lo la solam banili tum det telo karbiang lo ngara namasi arju dorlim lo la se aleng li kipu bangke jai kathar chok che la pen hala reng angjang atum pantita me jai kathar se kiping khat po J24 plus man sitame aleng li no anta puerle je di phulong reng jang pasi song ke jai kathari bidipu nire tum APSC pen ke reng jang si song tu pu pinia ni enta pulong lele kipu abang koma lo rup sing teron puma pupe je sik sidur lote a chuching dip te nang potang ho reng jang nang potang ho la pen ke lang ching du le nang potang ho pu aleng tum BJP a lidar tum se rada phan ki tha nele tum APSC a hin pen ke pinia ni ta la solan kedam tang ta thanong lele non ta thanong le ke wang jang tani tum la solam bang than the Phaikoni ni phaike thom arni Borjan Inter Cookie Sports Association atum chepatir pi pon pen kalitang jangthang memorial trophy ke pathu pon ke pangcheng adim lake khongding ke pathu aklam adap apor pen alhi sarpo atuma phan kangthum karne lapente karchuapor and pon alhi sarpo man pen kachatong dun rat sai klembang rup singkro manpeng alhi sai kai kipgen thangboy how kip pen chenglok ke thekeding duan atum chetong dun labangso football ke pathu ka chepate long kado ka veteran sir ke patum chepate donji puta berta repton long berta pang dakpon bokajan pen bisnu lek 365 news India
Pinia berta ke lapan sekang ton iglo ajo ke me kardom.